Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa adwabihi wa zurriyyatihi ajma'in. Syai'ulillahi wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang pada hamba-hambanya masih lagi memberi kita kesihatan, masih lagi memberi kita napas untuk kita bernapas di udara yang Allah jadikan ini. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak meminta daripada kita balasan walaupun satu sen pun untuk membayar segala apapun nikmat yang Allah bagi pada kita di dunia ini. Kerana Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang adalah Allah yang Maha Kaya daripada segala-galanya. Tuan-tuan sidang hadirin yang dikasih sekalian, manusia ini, kita ini satu masa nanti akan kembali juga ke akhirat, ke negeri yang kekal abadi. Di negeri kekal abadi, tuan-tuan, yang kita risaukan, yang kita bimbangkan, kerana di sana cuma ada dua tempat sahaja. Di negeri akhirat itu cuma ada dua tempat sahaja, yaitu yang pertama dikatakan syurga, yang kedua dikatakan neraka. Dan kita tidak tahu di mana kedudukan kita di sana nanti. Hanya Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang yang mengetahui. Tapi walau bagaimanapun, Allah Subhanahu wa taala telah memberi kita peluang dan ruang untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk jalan-jalan menuju ke tempat yang kekal abadi, tempat yang cantik dan indah, yaitu surga. Surga adalah tempat abadi abadan yang kekal selama-lamanya, tuan-tuan. Dan neraka juga adalah satu tempat yang azab, yang kotor, yang sengsara, abadi abadan kekal selama-lamanya juga. Jadi kita ada dua pilihan. Pilihan pertama adalah satu jalan menuju ke surga, dan pilihan kedua adalah satu jalan menuju ke neraka. Memang jalan menuju ke surga ini adalah satu jalan yang tidak dikehendaki oleh hawa nafsu, tetapi jalan yang menuju ke neraka ini sangat disukai oleh hawa nafsu. Sebab itu dikatakan dalam hadis, mengatakan bahawa sesungguhnya dunia ini adalah penjara bagi orang mukmin dan syurga bagi kafirin. Maksudnya, tuan-tuan, kenapa dikatakan dunia ini sebagai penjara? Kerana semua yang disukai oleh hawa nafsu tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana yang tidak menepati Al-Quran dan hadis Nabi. Maknanya apa-apa sahaja yang disukai oleh hawa nafsu, yang dilarang oleh Allah, tidak dibenarkan sama sekali. Contoh, ya, saya nak bagi satu kiasan. Contoh, tuan-tuan, nafsu kita ini, nafsu manusia ini suka berbuat maksiat. Contoh seperti zina, perzinaan. Nafsu suka berzina.
benda yang tidak halal yang Allah haramkan. Allah beritahu dalam Al-Quran, la taqrabuz zina, jangan kamu dekati zina. Jadi ini adalah disukai oleh hawa nafsu tetapi dilarang oleh agama. Di dalam Islam juga Allah Subhanahu wa taala melarang kita untuk berpoya-poya, hidup dengan bermaksiat, hidup dengan bersenang lenang tanpa tujuan yang tertentu. Maknanya hidup dalam keadaan sentiasa melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan-jalan untuk menuju ke surga itu, tuan-tuan, adalah bukan mudah, bukan senang, tetapi tidaklah mustahil seseorang itu dapat melakukannya, kerana telah diberi contoh oleh Nabi Muhammad SAW dan juga para sahabat, tabi'in dan tabi'in dan para ulama amilin dan orang-orang soleh, bahawa jalan menuju ke surga itu hendaklah kita mengekang hawa nafsu kita daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang manusia ini sifat fitrah menjadi manusia, semua manusia ini ada nafsu. Allah bekalkan nafsu dan akal fikiran. Tetapi nafsu yang tidak dilandaskan dengan syariat Islam akan selalu mengajak manusia berbuat jahat. Innan nafsa la'ammaratun bisu, sesungguhnya nafsu itu sangat mengajak kamu berbuat jahat. Tetapi nafsu tidak dapat dibuang, tuan-tuan. Nafsu tidak dapat dibuang, tetapi hanya boleh kita tawan. Nafsu kita tak boleh buang, hanya boleh kita halang, kita kawal, kita tawan ia. Kerana contoh umpamanya nafsu makan. Nafsu makan tak boleh dibuang, tapi hendaklah makan itu sesuai dengan syariat Islam. Makan makanan-makanan yang halal sahaja. Nafsu kalau boleh semua dia makan. Nafsu manusia ni kalau boleh semua dia nak makan, tak ada had punya. Makan binatang-binatang yang tidak halal dia nak makan juga. Makan itu, makan ini, makan ular, makan kelawar, makan ulat, makan buaya, makan biawak. Akhirnya akibat terlalu banyak makan makanan yang tidak dibenarkan oleh agama, akhirnya menyebabkan manusia itu rosak sendiri. Ya, jadi sebab itu jalan-jalan menuju ke surga ini banyak pantang larangnya, banyak halangannya. Tetapi neraka pula itu amat mudah. Jalan-jalan ke neraka amat mudah, tuan-tuan. Buat maksiat confirm, buat maksiat tidak bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala confirm masuk neraka. Tinggalkan perintah Allah, tinggalkan sembahyang, tinggalkan puasa, tinggalkan zakat dan sebagainya, confirm kalau tidak bertobat akan masuk neraka, kalau tidak bertobat dan tidak Allah ampunkan. Mudah, tuan-tuan. Jalan-jalan menuju ke neraka amat mudah sekali. Tetapi harus kita ingat, tuan-tuan, bahawa neraka ini bukanlah satu tempat yang kita boleh gambarkan. Kita fikir-fikirkan selama ini kita dengar cerita daripada ustaz-ustaz neraka. Ya, sekadar begitu saja, tuan-tuan, tapi tidak meresap ke hati kita. Kenapa? Kerana kita tidak tahu apa itu neraka. Kita tidak tahu bagaimana tingkatan neraka, dan kita tidak tahu apakah yang ada dalam neraka itu. Jadi pada hari ini saya akan ceritakan 7 tingkatan neraka dan apakah siksaan-siksaan dalamnya, supaya menjadi keinsafan bukan saja pada tuan-tuan dan puan-puan, bahkan pada diri saya sendiri. Kerana, tuan-tuan, kebiasaannya neraka disebut dengan nama neraka Jahannam. Ini kerana neraka Jahannam adalah induk kepada sekalian tingkatan neraka yang lain. Justru neraka Jahannam mempunyai tingkatan-tingkatan yang semakin menuju ke bawah. Mereka yang berada di tingkatan terbawah adalah golongan yang paling dahsyat menerima azab siksaannya.
Allah menyebutkan lapisan-lapisan neraka Jahannam dengan nama Ad-Dak, sedangkan lapisan-lapisan itu tidak dinamakan dengan darajat, kerana dalam bahasa Arab perkataan darajat digunakan bagi maksud tingkatan-tingkatan yang semakin menuju ke atas, sementara perkataan Ad-Dak merujuk kepada maksud tingkatan-tingkatan dari atas turun ke bawah. Orang-orang munafik adalah golongan yang ditempatkan pada tingkatan terbawah neraka Jahannam. Lapisan yang terbawah ini dinamakan dengan neraka Hawiyah. Sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik ditempatkan pada tingkatan yang terbawah sekali di dalam neraka. Orang-orang munafik ni Allah kata dalam Quran, Allah letakkan di tingkatan yang paling bawah dalam neraka. Wal iyadzubillahi min zalik. Ka'ab al-Ahbar berkata, sesungguhnya di dalam neraka itu terdapat satu lubuk yang belum pernah dibuka pintu-pintunya. Ia masih lagi terkunci. Setiap berlalunya hari, maka neraka Jahannam akan memohon perlindungan Allah daripada keburukan yang terdapat dalam lubuk itu. Ini kerana Jahannam bimbang, jika lubuk itu dibuka, maka ia sendiri tidak dapat menahan dan bersabar terhadapnya. Tuan-tuan, neraka Jahannam pun takut akan lubuk yang ada dalamnya yang tak pernah dibuka-buka lagi. Sebab itulah lapisan yang paling bawah. Dalam satu riwayat yang bersumber daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, beliau menyebutkan bahawa tingkatan terbawah itu ialah peti besi yang menutupi api neraka. Kemudian para ulama mengatakan tingkatan neraka Jahannam yang teratas dikhususkan kepada para penderhaka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingkatan neraka Jahannam yang di atas sekali dikhususkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang derhaka. Lapisan ini akan tiba masanya nanti, ia akan kosong daripada penghuni tatkala semua penghuninya dikeluarkan dan dimasukkan ke surga, tuan-tuan. Kerana apa? Kerana kalau penghuninya itu melakukan dosa besar, tetapi mereka tidak mensyirikkan Allah, yakni tidak menduakan Allah, maka kalau mereka ada iman walaupun sebesar zarrah, insya-Allah lambat laun mereka akan Allah ambil, keluarkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga. Jadi tingkatan neraka ini merujuk kepada nama-nama neraka. Nama-nama yang akan disebut ini juga merujuk kepada nama-nama pintu neraka. Yang pertama, tuan-tuan, apa dia? Yang pertama dipanggil neraka Jahannam. Neraka Jahannam ini bermula daripada tingkatan atas, dan kesemua tingkatan yang lain adalah berada di dalamnya. Perkataan Jahannam ini bersumber daripada akar kata tajaham yang bermaksud menerpa dengan pandangan benci. Ini kerana ia menerpa ke arah muka sama ada laki-laki atau wanita, lantas memakan daging mereka. Ia adalah azab yang paling ringan berbanding dengan neraka-neraka yang lain. Yang kedua, neraka lazah disebutkan di dalam Al-Quran dengan sebutan lazah naza'atun lishhawa, yakni yang menjulang apinya dan mengoyak kulit kepala.
Neraka ini memanggil-manggil mereka yang tidak mentauhidkan Allah dan berpaling dari ajaran dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, tuan-tuan. Ya, neraka ini akan menjulang apinya hingga mengoyakkan kulit kepala manusia yang berada di situ. Masya Allah. Neraka kedua. Neraka yang ketiga dipanggil neraka sakar. Sakar pada asalnya bermaksud burung helang. Ia dinamakan demikian kerana neraka ini memakan daging penghuni-penghuninya. Makan daging penghuni-penghuni neraka itu. Subhanallah wa ni'udzubillahi min dzalik. Neraka yang keempat, tuan-tuan, dipanggil neraka hutama. Hutama ini diterangkan maksudnya di dalam Al-Quran melalui ayat Al-Humazah ayat 5 hingga 6 yang biasa kita baca tuh. Kita baca terjemahannya, ya. Kalau baca Quran, baca terjemahannya supaya kita dapat manfaat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalla la yumbazanna fil hutama. Sekali-kali tidak, pasti dia akan dilemparkan ke dalam neraka hutama. Wa ma adraka mal hutama. Dan tahukah kamu apakah itu neraka hutama? Narullahil muqadah, yaitu api ataupun azab Allah yang dinyalakan. Subhanallah, tuan-tuan. Ya, yaitu api yang menjulang ke hati. Mereka yang masuk ke neraka ini akan disambar api dari kedua-dua kakinya, lalu naik menjulang ke hatinya. Api itu mengeluarkan percikan bunga api seperti bangunan, sebagaimana yang disebutkan dalam firman Allah. Sesungguhnya neraka itu melemparkan bunga api yang besarnya seperti bangunan-bangunan besar. Bunga api itu seolah-olah rombongan unta-unta kuning. Dalam surah Mursalat, Al-Mursalat ayat 32, 33, tuan-tuan boleh lihat nanti insyaallah. Kemudian percikan api yang naik menjulang itu kemudiannya turun ke bawah, lalu menyambar muka, tangan, dan tubuh badan. Mereka yang berada dalam neraka ini menangis sampai kering air mata. Kemudian keluar air mata darah, kemudian keluar air mata nanah. Apabila telah kering segala air mata, maka air mata yang telah tumpah itu banyaknya diibaratkan bahwa jika dia hantar kapal-kapal, maka ia pasti dapat berlayar di atas genangan air mata yang mencurah-curah itu. Subhanallah, waliyazzubillah min dzalik. Tuan-tuan, dalam api neraka ini, manusia yang termasuk dalam neraka utama ini tak kering, tak berhenti menangis, tuan-tuan. Menangis hingga yang keluar bukan air mata lagi, tapi air darah dari mata. Hingga kering darah, keluar air nanah lagi dari mata itu, tuan-tuan. Subhanallah. Subhanallah. Ya. Yang kelima, neraka Jahim. Ia dinamakan dengan Jahim kerana bara apinya yang amat besar. Besar bukan kepalang. Satu bara apinya lebih besar daripada dunia ini. Satu bara saja, tuan-tuan, neraka Jahim ini. Satu bara apinya lebih besar daripada dunia ini. Subhanallah, Masya Allah. Waliyadzubillah min dzalik. Yang keenam, dipanggil neraka Sa'ir, yang bermaksud bernyala. Ini kerana dengan nyalaannya penghuni neraka dibakar. Sejak ia diciptakan, ia tidak pernah padam. Di dalamnya terdapat 300 mahligai, tuan-tuan. Di dalam neraka Sa'ir ini ada 300 mahligai. Dalam setiap mahligai pula terdapat 300 rumah. Dalam setiap rumah terdapat 300 jenis siksaan. Di dalamnya terdapat ular-ular, kalajengking, rantai-rantai besi,
pasung dan belenggu-belenggu yang dibuat daripada api neraka, waliyadzubillah min zalik. Terdapat juga lubuk yang dikenal dengan nama Jub'al Huzn, Jub'al Hazn, ya, maknanya lubuk kesedihan. Tiada azab yang lebih dahsyat daripada azab yang terdapat di lubuk ini. Apabila pintu lubuk ini dibuka, maka penghuni neraka akan merasai duka cita yang amat sangat. Subhanallah, waliyadzubillah min zalik. Sedih, berduka cita apa tidak tuan? Duka cita tuan-tuan, jangankanlah masuk lama, masuk sehari pun. Tahukah tuan-tuan bandingan hari akhirat dengan dunia ini? Satu hari akhirat bersamaan dengan kata Allah ka'alfi sanatun mimma ta'udun. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Bandingannya tuan-tuan, subhanallah, masya Allah. Andai kata manusia itu dimasukkan sehari sahaja, maka akan dia berada seolah-olah 1000 tahun lamanya ukuran dunia dalam api neraka yang maha dahsyat. Apa tidak bersedih? Ini yang duduk sehari tuan-tuan. Bayangkan kalau ia kafir, kalau ia munafik, dia akan kekal abadi abadan selama-lamanya, tiada hujungnya, tiada punahnya, tiada matinya. Orang-orang di neraka itu tidak pernah hidup dan tidak mati. Summa la yamutu, summa la yamutu wa la yahya. Mereka tidak hidup dan mereka juga tidak mati. Mereka tidak mati dan mereka tidak hidup. Hidup tidak, mati pun tidak. Selama-lamanya tuan-tuan. Sampai bila? Selama-lamanya. Wallahu alam. Ya, kalau kafir, kalau munafik. Tetapi kalau orang beriman, kalau ia tidak syirik kepada Allah, masih ada iman walaupun sebesar zarah, insya Allah lambat laun dia akan masuk surga. Masuk surga. Tetapi ingat, janganlah, kalau boleh janganlah sampai kita masuk, ya, janganlah tuan-tuan. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian tuan-tuan, yang ketujuh dipanggil neraka hawiyah. Inilah neraka yang paling bawah. Neraka hawiyah ini adalah neraka yang paling bawah. Sesiapa yang jatuh ke dalamnya tidak akan keluar selama-lamanya. Di dalamnya terdapat telaga Al-Hab, telaga Al-Habhab. Di dalamnya ada telaga namanya Al-Habhab, yaitu sumber nyalaan api seperti yang disebutkan dalam Al-Quran dalam surah Al-Isra ayat 97, yang maksudnya setiap kali julangan apinya menjadi malap, maka Allah tambahi mereka dengan api yang menjulang-julang. Apabila Al-Habhab dibuka, maka keluarlah api darinya, yang mana neraka sendiri meminta perlindungan daripada kedahsyatan api tersebut. Na'udzubillahi min dzalik tuan-tuan. Neraka sendiri pun meminta perlindungan daripada panasnya api yang menjulang-julang dari Al-Habhab ini tuan-tuan. Al-Habhab juga bermaksud gunung daripada api, yang mana muka musuh-musuh Allah diletakkan di atas gunung itu. Tangan dan kaki mereka dibelenggu, manakala leher mereka dilipat ke badan mereka. Subhanallah. Manakala malaikat Zabaniyah pula berada di bahagian atas kepala sambil memukul kepala mereka dengan pemukul daripada besi. Bunyi pukulan itu didengari oleh setiap makhluk sekalian, termasuk jin dan manusia. Subhanallah, masya Allah, dahsyatnya tuan-tuan api neraka ini. Kemudian sifat-sifat neraka tuan-tuan, pintu-pintu neraka itu diperbuat daripada besi. Ingat tuan-tuan, besi, tapi bukanlah besi dunia, bukan, tetapi adalah besi akhirat. Wallahu a'lam bagaimana bentuk. Sedangkan besi dunia pun padat, keras, kalau dibakar panas, apatah lagi ya Allah api besi yang dibuat daripada neraka ini.
Hamparan neraka ini tuan-tuan adalah duri-duri. Hamparannya bukan kapit, bukan tikar getah, bukan lantai semen, tetapi adalah duri-duri, dipijak pun sakit. Penutupnya adalah kegelapan. Buminya adalah tembaga dan timah hitam. Kaca-kaca api berada di atas dan di bawah mereka terdapat api. Bagi penghuni neraka, di atas dan di bawah mereka semuanya terdapat bayangan api. Pada asalnya api itu dinyalakan selama 1000 tahun sehingga menjadi merah, kemudian dinyalakan lagi selama 1000 tahun sehingga menjadi putih, kemudian dinyalakan lagi selama 1000 tahun sehingga menjadi hitam pekat. Api neraka itu, Masya Allah, panasnya bukan alang-alang, bukan lagi berwarna merah, bukan berwarna putih tuan-tuan, bukan berwarna biru, tetapi berwarna hitam pekat, gelap, tak nampak tapi panas dan membakar. Na'udzubillah min dzalik. Subhanallah. Besarnya size neraka adalah seperti yang digambarkan dalam hadis, tuan-tuan. Besarnya api neraka seperti yang digambarkan dalam hadis, bersumber daripada Abdullah bin Mas'ud, yang mana Rasulullah SAW bersabda, neraka Jahannam akan dibawa datang pada hari kiamat mempunyai 70.000 tali pengekang. Setiap seutas tali ditarik oleh 70.000 malaikat. Subhanallah. Setiap satu tali ditarik oleh 70.000 malaikat. Kemudian neraka Jahannam dibawa datang, yang mana ia diikat dengan 70.000 pengekang. Setiap utas tali itu ditarik oleh 70.000 malaikat. Tatkala mereka sedang menarik itu, tiba-tiba satu rantaian tali itu terlepas daripada tangan mereka. Kalaulah para malaikat tidak dapat mengambilnya semula, sudah pasti akan terbakar habis semua manusia, semua makhluk yang berkumpul di padang mahsyar ketika itu. Tetapi para malaikat berjaya mengambilnya semula. Subhanallah. Sikit lagi tuan-tuan sebagai penutup, dalam kitab Kashful Ulum Al-Akhirah, Imam Al-Ghazali menyebutkan neraka Jahannam dijalankan di atas 4 tiang serta ditarik dengan 70.000 tali penarik. Setiap tali itu ditarik oleh 70.000 malaikat. Setiap tangan malaikat memegang semua rantai tali tersebut. Jika dikumpulkan semua besi di dunia, niscaya tidak dapat menyamai satu mata rantai tali tersebut. Di atas setiap mata rantai itu terdapat 70.000 malaikat Zabaniyah, yang mana setiap seorang malaikat Zabaniyah itu berupaya menghancurkan gunung ganang, malah berupaya untuk merubuhkan bumi. Satu malaikat saja besarnya, dia boleh menghancurkan bumi ini, tuan-tuan. Subhanallah. Ibnu Wahab menyebutkan hadis yang diambil daripada Abdurrahman bin Zaid, antara lain menyebutkan tentang malaikat-malaikat yang menjaga neraka Jahannam itu, jarak antara dua bahunya setiap seorang malaikat itu adalah seperti jarak antara timur dan barat. Besarnya malaikat ini, bahunya saja jaraknya di antara timur dan barat, bahu saja tuan-tuan. Kemudian Ibnu Abbas berkata, jarak antara dua bahu setiap seorang malaikat itu ialah sejauh perjalanan setahun. Subhanallah. Kekuatan pukulan mereka dapat menghenyak 70.000 manusia terus terperosok ke dalam neraka Jahannam. Subhanallah. Di dalam Al-Quran menyebutkan pengawal neraka itu terdiri daripada 19 malaikat. Pengawal neraka itu terdiri dari 19 malaikat. Ini disebut dalam Quran surah Al-Muddatsir ayat 30. Yang dimaksudkan dengan bilangan 19 malaikat ini ialah ketua-ketua mereka, manakala bilangan sebenar malaikat yang bertugas di neraka adalah amat banyak sekali, tidak terhitung.
Yang 19 orang ini, malaikat ini adalah ketua-ketua, pengawal-pengawal neraka. Tetapi sebenarnya tuan-tuan, bilangan malaikat yang menjaga neraka itu terlalu banyak, tidak terhitung. Ya, ini disebut dalam Al-Quran juga. Hitungan bilangan malaikat diungkapkan dengan diungkapkan oleh Allah dalam Al-Quran dalam surah Al-Muddassir ayat 31. Yang maksudnya, dan tiada yang mengetahui tentera Tuhanmu melainkan Dia sahaja. Subhanallah. Subhanallah. Bagaimana dalamnya neraka itu, tuan-tuan? Ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bersumber dari Abu Hurairah. Beliau berkata, tatkala kami sedang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba terdengar bunyi benda jatuh yang kuat. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, tahukah kalian apakah ini? Sahabat-sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Maka baginda bersabda, itulah seketul batu yang dilontarkan ke dalam neraka sejak 70 tahun yang lalu. Tuan-tuan, batu itu dilontar ke dalam neraka sejak 70 tahun yang lalu. Maka ia terus menerus jatuh ke dalam neraka, dan hingga kini barulah sampai ke dasarnya. Maknanya, tuan-tuan, bunyi yang didengar oleh para sahabat itu adalah bunyi yang didengar oleh para sahabat yang kuat dan tumannya itu ketika para sahabat duduk bersama Rasulullah adalah bunyi batu yang dilontarkan daripada atas neraka itu selama 70 tahun baru sampai ke dasarnya. Waliyahzubillah min zalik. Subhanallah, Masya Allah. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, ingatlah tuan-tuan bahwa neraka itu bukanlah satu tempat yang kita boleh gambarkan, kita boleh main-mainkan. Tidak, tuan-tuan. Ia adalah satu tempat penyiksaan yang belum pernah dapat kita gambarkan bagaimana siksaannya. Cuma kita dapat penerangan daripada Al-Quran dan hadis, tetapi kita tak tahu bagaimana. Sedangkan siksaan di dunia ini pun manusia sudah tidak tahan, manusia sudah tidak mampu. Betapa lagi siksaan di neraka yang kekal abadi bagi mereka yang kafirin dan munafikin. Bagi orang Islam yang beriman dan tidak mensyirikkan Allah, mereka akan masuk ke neraka dahulu, disiksa dahulu, dihabiskan segala siksaan mereka, maka ikut timpuh masing-masing. Allah kemudian ambil mereka dan masukkan dalam syurga. Tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang kita ceritakan pada kali ini dapat memberi iktibar, bukan setakat pada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tetapi pada saya sendiri. Marilah kita tingkatkan amal ibadah, marilah kita tingkatkan amal ibadah, dan tinggalkanlah maksiat-maksiat dan perbuatan-perbuatan yang sia-sia. Tapi banyakkanlah mengingati Allah dengan menunaikan segala perintah Allah dan tinggalkan segala larangan Allah, supaya kita mati besok mati dalam keadaan mati yang baik, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang Allah akan masukkan ke syurga, insyaallah. Amin. Mudah-mudahan kita selamat.